Hej qangami, ullumikkut immiussinialerpunga aasiit, ullorpaaluit qaangiutereeraluarput uploaderingamali. Ja, pinnersarusullunga alianaarlunga. Pinnersarneqareeraluarpunga ullaarli atukkakka, qaavatigut pinnersassinga aaqqissorlugulu. Ja, ullumikkut palette atugassara Morpheminngaanneersoq una 39A. Aallaqqaammulli isikka concealereqqaalaassavakka primeritut atorlugu. Una Maybelline Fit Me Concealer nummer 20 atorlugu. Taava maanna concealer settissavara una Rimmel London Transparent Setting Powder atorlugu. Qalipaataa siulleq atugassara unaavoq, Muse, qernertuuvoq. Qaavatungaa qernertuuneruniarpoq wingeqqalluni maanngaanniit. Taava qeqqatungaa maanna qernertuutinnagit maanna una uani sinaani maanngaanniit taarneriinnarluni taava blenderlugu. Qernertuutiinnarniaraluarakku eqqarsalerluinnarama una iluaniittortaa qalipaasersilaartariaqarpara. Taava qalipaat siulleq eqqaasara qasertoq sølvi. Una Dose of Colorminngaanneersoq Block Party Eyeshadow Sky's the Limit atussavara. Una atisakka atuinnarlugit inissinnassaaq. Taava sinaatungaa narlerissalaassaaq manna. Kood atortarpakka. Brugseniminngaanniit, Coopiminngaanniit, Änglamark Makeup Wipes. Pinnersarninnut atortarpakka. Pinnersarnikka piiarlugit manna atornerpakka. Mascaralaariarlunga, qimeriaaseriarlunga uteqqissunga, mascaratut atussavara Maybelline Lash Sensational Mascara. Taava qimeriaasat ukua Eylureminngaanneersut Fluttery Light. Isikka tamaanga killissikkallassaakka, taava kiinara maanga pissavara. Concealerillu marluk atussavakka. Concealer atortagara Laura Mercier 2N atussavara. Taava Maybelline Dream Lumi Touch Highlighting Concealer atorlugu. Taanna maanngaanneerisoq. Concealerillu taava settissavara una Hourglassiminngaanneersoq Veil Translucent Setting Powder atorlugu. Qallukka aaqqilaarlunga uteqqilerpunga. Produktit atugassakka unaavoq Sleek øjenskygge nummer 11, taava Morphe una Brow Setting Gel atorlugu. Piareeriarlunga uteqqilerpunga. Aatsaannguaq atoqqimavara una Morpheminngaanneersoq color pencil Falling for Green, linelaaginnarlugu isikka. Taava øjenskygge isima taanna atugassara unaavoq Fickle. Taava mascaralaassavakka qimeriamut. Qaamanerit nikikkaluarput sila taarsigamik, qulleq una nikisikkakku. Qaamavallaarpoq. Aajuna. Taamaattumik takuneqassasoqarnersoq. Bronzeritut marluk atussavakka, una taarnerisoq Anastasiaminngaanneersoq powder bronzer Rich Amber. Taava atortaginnaara Marc Jacobs. Taava singersassinga una Hourglass Mood Exposure atorlugu. Highlighteritullu alianaarlunga atussavara Beccaminngaanneersoq una Opal. Kisoora pigisara. Taava maanna siggukka una lip liner Maybellineminngaanneersoq 630 Velvet Beige atukkulaarpara kisianni liiperaangama. Iluarinerpaagakku taanna. Taava una liipi Anastasiaminngaanneersoq Mini Spice matte lipstick. Taava qaavatigut aamma takukkulaarlugu kingullertigut videoni. Disneyli ColourPopillu collaberlutik sananerit Ultra Glossy Lip Copy. Taava kiinerasassissavara una taanna aasiit atorlugu. Taava suli ingattarsertinnerulaarniarlunga isikkoqarpoq qunigalersutsigu. Taava qunigalersilaarlunga uteqqilerpunga. Ja, aana inernera qillalaartunik ileeraarun qalipaalatsinngitsunik. Assitaani Instagramikkut aana Instagramera. Imaassarineritsi tassina una uani qulleq. Akinnannernut sila taarsereerluni. Ja, qujanaq isiginnaarnerikku nuannarigit, likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilagittatillu qimalaatitillu subscriberniakkit. Tusind tak. Ja, tulliani takumaarpugut. Bye.